Dyma ni, Stondin y dydd heddi, sef pabell sydd yn dangos cynnyrch lleol y fenni. Hello, looks like a really interesting stall. Would you just like to introduce yourself and tell us a bit about the produce you've got here on your stall today? I'm Kathy Icardo. I'm based in Chepstow, and I am cottage sweets, and I sell marshmallows. Just marshmallows. And can you tell me what kind of products do you use to make these marshmallows? They look lovely. Thank you. It's basically a sugar syrup mixed with gelatin. You can make marshmallows with egg whites, but I use gelatin for them. I've noticed your stall has been really busy today. Can you tell me which one is the best seller? Which one's your favourite? Oh, the best sellers would be probably the raspberry flavor, the raspberry marshmallow, and the vanilla lollies. I might try one of those next. Thank you very much. Thank you. Wel, dyma fi ar Stondin textiliau'r gored. Fan hyn mae gyda fi Jan, a mae Jan yn mynd i gyflwyno ei hunan nawr a rhoi ychydig o hanes y math o waith mae Jan yn gwerthu fan hyn heddi yn y fenni. Dwi'n Jan Thomas a wy'n byw yn Llandewi Ryddech, tu fas i'r fenni, a mae studio da fi, Textiles ar gored, a wy'n neud textiliau o'r mynyddoedd ar ardal y fenni, a hefyd mae gwlan dyma ni o'r defaid fy hunan, so ni'n neud gwlan y fenni hefyd. Wy'n cymryd cwrsiau hefyd i'w oedolion trwy dydd, a wy'n neud textiliau fy hunan yn y studio hefyd. Diolch, mae'ch gwaith chi'n hyfryd iawn. Fi'n edrych fan hyn. Faint o amser mae rhywbeth fel hyn yn cymryd i chi wneud, Jan? Wel, mae rai mawr yn cymryd dydd i wneud, neu tymau bach mwy. Os wy'n cael amser i wneud heb interruptions. So. A beth sydd wedi bod fwy o poblogaidd ar y Stondin? Y lluniau fan hyn neu'r blancedi gwlan? Yn gyntaf, oedd y lluniau'n poblogaidd, ond nawr mae'r gwlan yn mynd yn tymau bach nawr hefyd. Gret, o'ch chi'n brysur iawn fan hyn? Ydyn, wy'n newid bod yn brysur ers dydd Sadwrn. Pob lwc i chi a gweithio gewch chi steddfod i'w chofio.